Үтүө күннэн күндү көрөөччүлэрбит, сэргэх сэрэдэ күн эйгэ доруобуйаны лахтаһырыта үлэтин саҕалыыр. Олунньу төрдүс күнэ аан дойду үрдүнэн искэн ыарытын утары охсуһар күн. Антирак тыыннаах халбыттарга көмө волонтерскай бырайыак Саха сиригэр онкопациеннары уонна кинилэр чугас дьоннорун түмэн номнуо ахсыс сылын үлэлиир. Үгүс наадалаах хайысханан өйүүр, сирдиир. Бу диагноһы көрсүбүт дьоҥҥо чугас дьон, опыттаах онкопсихолог уонна тирэх консультаннар көмөлөрө өрүү баарын кинилэр санаталлар уонна искэни эрдэ биллэххэ, биригэбэр буолбатах дииллэр. Студиябытыгар хамсааһын ааптара, салайааччыта Капиталина Капитоновна Алексеева, онкопсихолог Надежда Юрьевна Васильева уонна тирэх консультант Надежда Семеновна Эртюкова ыалдьыттыахтара, сүбэлиэхтэрэ, аһаҕастык сэһэргиэхтэрэ. Искэн ыарытынтары охсуһарга дойду республика таһымыгар урутаан диагностикаҕа эмтээһиҥҥэ уонна сэрэтиигэ сүҥкэн үлэ ыытыллар. Доруобуйа харыстабыла национальный проект чэрчитинэн онкология саҥа киинэ федеральнай таһымнаах медицина тэрилтэтэ үлэҕэ киирдэ. Уһук Илин региоҥҥа соҕотох 3 Тесла кыахтаах саҥа МРТ аппарат турда. Бу ыарыыны охсуһарга урутаан диагностика олус улахан суолталаах диэн суруйаллар. Ол иһин диагностика үрдүк таһымнаах көрүҥнэрэ, операциялар, онколог быраастарга көрдөрүү көрдөрүнүү түргэтээтэ. Диспансеризация кэмигэр куттал бөлөҕөр киирэр дьоҥҥо чинчийиилэр, онкодесант быраастара Сахабыт сирин уһаты туорайанныллар. Уонна онкопоиск саха.рф бырайыак номнуо эмиэ бэһис сылын үлэлээн түмүктэрин көрдөрдө. Онтон биэрибит саҕалынан иннинэ күндү көрөөччүлэрбит эһиэхэ эмиэ биллэрии баар. Ол курдук искэн ыарытын утары охсуһуу күннэригэр өрөспүүбүлүкэтээҕи онкология диспансера анал акция биллэрэр. Ол курдук олунньу үс күнүттэн аҕыс күнүгэр диэри онколог бырааска направлениета суох тиийэн көрдөрүнүөххэ сөп дииллэр. Первичный чинчийиини ааһыахха син, быраастартан профилактикаҕа уонна эрдэлээн диагностикаҕа эмиэ рекомендациялары ылыахха син. Адрестарын санатабын. Феликс Сакона уулусса Биир үс доруоптаах дьиэтэ приемҥа сурутуу аҕыс 962 731 18 18 00 үлэ күннэригэр сарсыарда 9 чаастан 4 чааска диэри сурутуохха сөп. Онон күндү көрөөччүлэрбит доруобуйаны көрүнэр биир үтүө түгэни көтүтүмэҥ, куоттарымаҥ диэн эһигини эмиэ ыҥырабыт. Биэрибит саҕаланар, онон биһигини бииргэ буолаар. Джулстан Иванович, результаты ваших обследований очень печальны. Болезнь не поддается лечению, опухоль прогрессирует. Вы обратились слишком поздно. Я хочу, чтобы мы летом полетели на море. Мы же поедем на море? Ты обещаешь? В наше время рак не приговор. Биопсия показала, что у вас рак первой стадии. Я назначу вам лечение. Регулярное прохождение диспансеризации – это залог раннего выявления рака и его успешного лечения. Помните, что рак излечим, если его диагностировать вовремя. Подробности на сайте онкопоисксаха.рф. Студиям ыалдьыттарын билиһиннэрибин. Антирак волонтерскай хамсааһын чилиэннэрэ биһиэхэ ыалдьытты кэллилэр. Капиталина Капитоновна Алексеева, ааптар уонна салайааччы, Саха Республиката доруобуйа харыстабылын министерствотын общественнай сэбиэтин чилиэнэ, общественный деятель, публицист. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Уонна Надежда Юрьевна Васильева, Надежда психологическай көмө киинин салайааччыта, сертификаттаах онкопсихолог. Үтүө күнүнэн. Уонна Надежда Семеновна Эртюкова, антирак тыыннаах халбыттарга көмө хамсааһын чилиэнэ, сертификаттаах тирэх консультант. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Кэпсэтибитигэр киирдэхпитинэ, Капиталина Капитоновна ыйыттан саҕалыахпын баҕарабын. Ол курдук бу биллэн турар хомойуох иһин бу ыарыы тула олус элбэх нууччалыы эттэххэ мифтэр бааллар диэн этэллэр дии. Миф диэн сахалыы эттэххэ оҥорон көрүү диэххэ сөп буолуо. Онон олортон ханныктарга бүгүн тохтоон эн биһиэхэ сэһэргиэҥ этэй? Аха, үтүө күнүнэн күндү истээччилэр, үтүө күнүнэн ким биһигини истэн олорор, ким көрөн олорор. Бу ыарыы аһара ыарахан ыарыы. Ол гынан баран бу билиҥҥи бириэмэҕэ итии бириигэбэр буолбатах диэн этэр кырдьык. Саҥа онкодиспансербыт киирэн үлэ бөҕөнү үлэлии турар. Игин араас туох акциялар бөҕө буолаллар. Бу, бу күннэргэ холобурун олох туох да направлениета суох баран көрдөрүөххэ сөп, кимтэн да тугу да көрдөспөккө, просто бэйэҕитин илдьэн, илдьэн биэрэҕит уонна онно барытын дьаһайаллар. Бу ыарыы тоҕо маннык өрө турда диэн этэллэр, аһары өрө турбутун курдук, потому что истибит тухары ыал аайы ким эрэ рак буолбут, ким эрэ оҕото, ким эрэ ийэлэрэ, аҕалара, эһэлэрэ оннук буолбут диэн сурах наһаа элбэх, на самом деле ити кырдьык. Ол гынан баран бу манна биһиэхэ саамай кыһалҕабыт диэн дьоннор хойут кэлэллэр бырааска. Позднее обращение. Арыы эрдэ кэллэххинэ, первой, второй стадиялаах кэллэххинэ, быраастар маны просто дьаххай хроническай ыарыыга кубулуталлар уонна эмтээн кэбиһэллэр. Ону булланы бу биһиги хахалар тыа дьоно, особенно эти райоттар уонна чистай хахалар уонна кырдьаҕас хааһырбыт өттүлэрэ ыарыыларын бары кистииллэр. Ити мин вообще бу Россияҕа итинник табуированнай тема хэптэ. Тоҕо эрэ хайдара көрбөтөҕү көрбөт, көрбүтү көрбөтөх буолан, истибити истибэтэх буолан, оннук хайдара сылдьыахпытын баҕарабыт уонна төһө да ыалдьыбыппыт иһин хайдамкын ээчэ бүгүн ыалдьан бара хасынаһыы диэн оннук мүлүрүтэн иһэбит. Ити ити олох сыыһа. Ону буон холобурун аахсан бардахха мин эмиэ кистиир этим. Биһи дьоммут эмиэ бары кистээбиппит, түлүппүммүтүн бары уларыппыппыт уонна үтэн хаалбыппыт. Онтон кэлин мин кэлин мин өйдөммүтүм. Хайдах эрэ тоҕо мин бу туох буруйдаахпыный? Мин туох да куһаҕаны оҥорботум. Просто мин ыарыйдым. Онно мин тоҕо дьонтон саһайдьыахтаахпыный? Тоҕо дьонтон күрүүһүдьиэхтаахпыный? Инньэ диэммин дьоннорго уже билинним уонна бүгүн ыарыйдым диэн этэр буоллум. Ити төһө эрэ кэминэн буолар буоллаа дии? Ити сразу буолбатах. Мин буолна холобурун 90 ый буолан бараммын өйдөммүтүм. Москваттан эмтэнэн кэлэн бараммын арай куоракка баран иһэбин. Билэр дьоннорум миигин кытта кэпсэппэккэ да хайабакка да ааһа тураллар. Ону бу билдьүүтэйбитим игин буолла, киһи билбэтэ буолбут, дьардьама буолбут киһибин хэптэ. Ону буолна, конечно, ким да билбэт. О кэнниттэн хайыы дьэ иэдэйбиппин быһыылаах ин диэн бараммын, чэ, дьоннорго барыахха диэн. Иньэ гынан дьоннорго кэпсээбитим кэнниттэн мин бэйэм сразу чэпчээтим. Аха, онтон дьоннор бэйбэлэригэр эппиттэр, Капитолина быадьыбыт эбит, аха, оннук аһара дьүдьэйбитигин диэн, уже миигиттэн ким да куотаһы дьыбат, уонна киһи барыта все хотели помочь, киһи барыта көмөлөһүйэн, хүбэлэһийэн, ону маны хайдар миэхэ чэпчэтиэн баҕарар курдук буолбут. Онтон ол иһин бу мин таһанаабытым. Уу дьэ бу биһиги сыыһар да эбиппит, бу дьонтон кистээн диэн. Ото буолна билигин холобуру мин эми истэбин, туох диэн, чэ тоҕойдоруом икки атахтаахха кимиэхэ да тыынымаҥ. Олох кимиэхэ да этимэҥ. Адьа ыаддьар үһү диэн сурах баар, ол гынан баран олох бары хибигинэһэн эрэ хаҥыраллар. Тоҕо? Наоборот, дьоҥҥун кытта кэпсэ үөрдэххинэ тоҕо дьоҥҥун кытта үллэстэҕиний, оттон ыалдьан бараҥҥын тоҕо кистиэхтээххин. Оннук буолта. Олус үчүгэйдик аха. Надежда Юрьевна, онтон ити тоҕо киһи уйулҕата инник гынарый? Уонна холобура ити түһүмэҕи хайдах ааһалларын сөбүлүүгүнүй? Ну, бастакыннан нучалай таха механизм психологической защиты диэн бар. Холбор киһи тугу эрэ куһаҕаны билбэт буоллаҕа дии. Хаһан да ыалдьыбатах буоллаххына, эн билбэххин вообще туох ыарыыный, туохтан кэлэрий, хайдах Билбэтиттэн куттанар. аһары билбэтиттэн. Ол иһин дальше билбэххэ олорбутум ордук диэн санааҕа киирэллэр. Ити оҕо позицията, холобур мин харахпын симэн каастахпына, мин тугу да көрбөппүн, туох да суох диэбит курдук. Ол иһин саһан хаалаллар. И даже обследование барбыт дьоннор. И онно обычно первичное обследованиеҕа дальше ыыталлар, онкологияҕа баран өссө дальше обследование баран куһаҕан баһылаах диэн да подозрениеҕа киирэллэр. Онно барбаттар сорохтор. Тоҕо диэтэххинэ, биллэхпинэ, ол миэхэ өссө куһаҕан буолуо дии саныыллар. Өссө эмтэниэххэ наада, ыалдьыахха наада. Ол наһаа ыарахан. Лучше мин билбэтэҕэ курдук сылдьыам диэн. Оннук бэйэлэрин харыстаналлар, но ол сыыһа буллаҕа диэн. Ол хайдах да харыстаабат, наоборот, ыарыы өссө дальше сайда турар. Эдэттэн билэн, конечно, эмтэммитиҥ ордук, но онук дьоннор ол куттанан, ол куттар дьайар буолаа дии. Оннук реакциялыыллар, во-первых. Уонна, во-вторых, биһиэхэ вообще үксүбүтүгэр саха сиригэр да буолбатах, Россия үрдүнэн да буолуо, дьоннор бары тас көрүҥнэригэр охтоллор в основном. Да? Үп, мал, дьэ тас көрүҥүм, там бай, дол, он тукайым дьэ үчүгэй буолуохтаах, а ис туругум, здоровьем, чэ ким да көрбөт, Чэ хайдах да буоллун диэбит курдук да, мин главный харыбын кырааскаланным, таҥас кэттим, үчүгэй курдук көстөбүн. Ол дьоҥҥо ордук. Онтон ол испэр туох эрэ ыарыы баарын, пока миэхэ туох да ыалдьыбат. Онкология оннук да ыалдьыбакка хаҕаланар. Ол эмиэ куһаҕан. Холобур, ыарыйдахтарына иһин биир балыыһаҕа баран көрдөрөллөр, эмтэнэллэр. А ыалдьыбат ыарыыны сорохтор өссө итэҕэйбэттэр. Уох, мин самочувствием үчүгэй. Туох да буолбат, эти быраастар сыыспыттар быһылаах. Тугу ким эрэ атын аналиһын оказывается уган биэрбиттэр буолуо дии саныыллар да. Ол иһин мин билбэххэ курдук, туох да буолбатаҕын курдук дальше олоробун. Оннук сылдьан ол ыарыыларын Хаалатан кэбиһэл. Көбүтэн кэбиһэллэр. Оннук диэн. Хаалатан кэбиһэллэр. Оннук баар баһылах дии. Онто уопсайынан бу тирэх консультаннар биһиэхэ Саха сиригэр баар буоллар диэн ааспыт биэриилэргэ сэһэргээбиппит. Аха, көрөөччүбүт истибиттэрэ буолуо. Надежда Семеновна, эн бэйэн холор бу диагноһы көрсүбүт бастакы кэмнэргэр эн аттыгар кимнээх бааллар этэй? Оттон мин бастатан этиэм оттон мин диагнозпын билэмнэрэн саамай бастакы киһи кимиэхэ мин биллэрбитим бу Капиталина Капитоновна. Биһи Капиталина Капитоновна кытта билсиппит ыраатта. Онно кини итинник ыарыылаах диэни билэбин. Онно кини ол кэмҥэ уже бу антирак диэн обществоны тэрийэн үлэлэтэ сылдьар диэни эмиэ аахпытым билэбин. Ол иһин мин бу диагнозпын уже билээттаан бу Капиталина Капитоновна эрийбитим. Ол күнтэн хаҕалаан мин туох эрэ вопрос үөскээтэҕинэ, тугу эрэ билбэтэхпинэ, туохтан эрэ санаарҕаатахпына мин киниэхэ эрийэр этим. Кини миэхэ сүбэлиир этэ, туох баар бу даже бытовой туохтар бэнмэр бу химиотерапия ыларбар ол киһи хайтах эрэйдэнэрин иҥинниирин кини барытын билэр онно сүбэлээн амалаан биэрэр этэ бастатан диэн ол онтон хаһан эрэ мин мамам эмиэ онкологиялаах этэ хэп онтон өлбүтэ Ону хирург Квят Иванов ону эттэ бу маамаҕыт уже биир да тыыннаах органа суох хайыгыты 2-3 күн хаалла диэн хаамай уһаатаҕына неделя буолуо диэн ону диэтэр таһараҕыт туманна балыһа хаалаҕыт диэн тут биһи диэбитэр таһаарабыт диэтибит ону икки аҥаарый буоламнарын театрга 8 марта ЛПАда көрүстүм Ону этэр, хайа маама хайтаҕы төһө неделя буолла дуу, уохту диэтэ. Ону мин эттим, маама баар ээ диэтим. Киһим төрүт соһуйда, хаҥатаһы хорбаайы турда уонна этэ, дьэ баар диэтэ. Олоххо тардыһыы киһи баҕа санаатын күүһэ диэн. Вот ол, ол икки туох миэхэ ол туох төбөбөр хаалан хаалбыт. Онтон ыйдам наран мин эмиэ киһи эттилэр диэхин биир төһө да ол мин аттыбар онкологиялаах дьоннор баалларын иһин туохтаабат вроде барытын билэр курдугум иһин да иһин биир киһи долгуйар ону ол маамам этитин ханаан кэллим уонна бу хүбэлиир киһи баар буоларыттан туох баар туохпун хайдах эрэ наһаа оннук мунчаарбакка иннээрбэккэ эрэ аһарбытым онтон балыыһа аһыттахпына палаатабар Онтон ыраахнай дьоннор сытар буоллахтар дии. Биир кыыс вообще стенан ханьыһамнаран кими да кытта кэпсэппэт, даже телефонугар эппиэттээбэт. Ким эрэ ол дөссө оҕолорун иин батара сатыыр дьоннор уже баар буолбуттара. Ол мин суох буоллахпына, ол кыра оҕобун онно оҕонньорун кытта хабаатты сатаабыт дьоннор кытта бааллар этэ ол уже өйдөрө ханаалара барыта ол биһи уже барабыт диэн курдук сылдьаллар. Миигиннээҕэр бары эдэрдэр, онтон ол биир кыыс миигиттэн ыйытар, бу диагнозпын истэмнэрин этэр. Надежда Семеновна, итиччэ диагнозтаах эрээрэгинэн хайтах маннык үөрэ-көтө сылдьаҕын, дьон төрүт мунчаарбаккын, дьону кытта кэпсэтэҕин, туох дыгыныгын диэн. Онно мин эттэҕим дии, ол маамабын кэпсээтим, уонна киһи тем более ийэнэ ол миигиттэн ыйыппыт кыыс икки стадиялаах. Тем более иена операбельнай, миэнэ холобурун даже не операбельнай диибин. Онно киһи туга барыта вот бу туоххар баар, дууһаҕар баар, сүрэххэр баар, төбөҕөр баар. Эн бэйэн бу олоруоххун баҕардаххына, туохха эрэ үчүгэйгэ тардыстаххына барыта ол туолар диэн. Онтон төһө эрэ время уже бу хаҥаан онкоцентр кэлбитин кэннэ автобуска айаннаан иһэбин. Автобуска айаннаан иһэбин, ровно онкодиспансерга баран иһэбин. Арай биир туох олорор тетя турда, эдэрчи оҕосон миэхэ кэлэмнэринэ, ой, Надежда Семеновна, здравствуйте диэтэ. Здравствуйте диэтим. Ону этте ой мин эйиэхэ наһаа махтанабын диэтэ. Мин көрбүт төрүт хайтах эрэ билбэт киһим курдук ээ. Ону этте да диибин ону туохха диэтим. Ону этэр мин эйиҥ кытта биир палата аһаппытым. Эн миин өйдөөбөсүҥ быһылаах диэтэ. Мин хуох диэтим. Ону этэр мин эйиҥ кытта кэпсэтэмнэрэн хайтах эрэ эмтэнии ханаам кэлбитэ диир. Онно бу билигин үлэбэр тахсаммын үлэлии сылдьабын. Барыта миэнэ үчүгэй оҕолорбун кытта, кэргэммин кытта баран сынньанан кэллибит. Инньэ мин эйиэхэ наһаа махтанабын диэтэ иһэп. Ол кэнниттэн мин хайдах эрэ санаатым. Бу дьоҥҥо итирдик ким эрэ баар көмөлөһөр, тугу эрэ сүбэлиир-амалыыр киһи баар буоллаҕына, ол туһалыыр эбит диэн. Онтон интернекка киирэммин киһи тугу бартын билин интернеттэн көрдөһөттүбүт. Мин эмиэ ол ыарыыбын сотору-сотору киирэ-киирэбин онно хаабын. Онно туохту сылдьаммын тугу көрдүм. Равный консультант диэн баар эбит диэн хэп. Онтон толкуйданамнаран хуруйдум. Биир бастакы фонда Александра диэн фонда хуруйдум. Өр байым эппиэт кэлбэтэҕэ. Онтон бу Капиталина Капитоновналыын иҥиннин баран сынньана сырыттахпына онно арай эппиэт кэллэ. Биһи вот иин курска ылабыт, үөрэниэххин баҕарар буоллаххына бу анкетаны толороҥҥун киир диэн. Ону компьютерым да суох, тугум да суох, онно хайдах кыайан үөрэниэхпин отказтанным. Онтон ол же сыл туохха кэлбиппит кэннэ бу Капиталина Капитоновналаах Москваҕа бара сылдьан фонд онкологика диэни булбуттара, билсиспиттэрэ, олору кытта кэпсэтэмнэн ровно кинилэр эмиэ үөрэхтэрийэн эрэр эбиттэр. Кэлэннэр инньэ диэтилэр, онтон үөрэ-көтө онно киирбитим. Онно бу үс ый, правда, ыараханнык үөрэммитим. Онтон то ли сааһым, то ли онно бириэмэбитинэн тус-туспа буолан барытын самостоятельно бэйэм үөрэппитим. Онно туттарбытым, но барыта үөрэх-үөрэх курдук зачет туттарар этибит. Үс ыйынан аһа зачет туттарар этибит, экзамен туттарбыппыт. Ол кэнниттэн бу сертификат ыламмын бу равный консультант буолан. Номнуоттан түмүктэр, үтө түмүктэр бааллар буллаажы. Бааллар. Капиталина Капитоновна, онто ти мифтер диэбикке диэри маннык туох бар демме оҥорон көрүү диэххэ дуу. Били ханна атын сиргэ бардахпытына, онно эмтэнии ордук иин диэн курдук өйдөбүл. Холобура тас тас дойдуга айан тахсаллар. Итиниэхэ айан туох ханаалаххыны бэйэн тус бэйэҥ? Оо дьэ, ити теманы мин эмиэ үөрэтэбин уонна хадара туохха көрөбүн интернекка даҕаны ити биллэриилэри даҕаны туох дьоннор дьиэлэрин атыылыыллар, кредит бөҕөнү ылаллар Кореяҕа эмтэнэ барабыт, Израильга барабыт, ол онно көмөлөһүҥ диэн. Ону буоллаҕына на самом деле били протокол диэн тылы мин төһө да абааһы көрдөрбүн. Туох протокол лечения барыта биир. Бу химия препараттар аан дойду үрдүнэн бары биирдэр. Эпэрээссийэни иһи тыҥаны хайытан быһан эпэрээссийэлээһин эмиэ барыта биир хэптэ. Только хирургун эрэ араас. Ону били кыаллар ыарыы буоллаҕына ханна да бары барар наадата суох. Ити, конечно, кыанар дьоннор, ити туох эстраднай игин сулустар уонна олох били аатырбыт баай аатырбыт дьоннор, конечно, ханна эмит кырнысатыгар баран эмтэнэллэрэ ол туох даҕаны киһи сөҕөрө суох, кинилэр онно олохторо буллаҕа дии. Оттон бу ханнык эрэ оройуонтан, даже биһи да куораппытыттан буоллун, букатын среднестатистическай киһи Кырныысса таһыгар баран эмтэнэрэ туох да ынырык элбэх харчы наада. Просто элбэх харчы, потому что кырныысса таһыгар здравоохранение барыта коммерческай. Туох бара барыта харчы хэптэ. Бу биһиги дойдубутугар пока еще что социальный били босхо. Босхо барда. Хорох уколлар, хорох уколлар хэптэ. Химия препараттар биир ампула 620 тыһынча. 620 тыһыынча биир ампула. Ону буону биир эрэ ампуланан эн туохтаабаккын. Ону барытын биһиэхэ государство босхо биэрэр. Ону дьоннору ону үөрэнэн хаалбыттар. Биһи вообще били коммунистар хаҕана бары босхо үөрэнэн хаалбыппыт. Инигинэн буону ол кырынса тагар тиийдибиттэр дьэ биһигини быыһыыллар диэн. Ону холобурун кутта хараага, тыҥа рага, ити обычный рактар буоллаҕына Конечно, манна биһиги бэйэбит Дьокуускайдааҕы хирурдарбыт туох да оһуобай набили руку диэххэ сөптө. Тем более биһигини условияларын ырыгы үчүгэй. Оттон кырныысса таһыгар бардаххына, барыахха ким барыан эбит? Били олох манна Россияҕа кыаллыбаттар. Россияҕа ким да оҥорбот эпэрээссийэтигэр. Ол онно барыахтарын сөп. Может быть, да. Холобурун мэйии киэнэ дуу, ынтах ханна эрэ редкос баҕайааттаах игин, игин раз орган элбэх буолла киһигэр олор олорго. Только, конечно, онно буоллаҕына государство хадары көмөлөһүөн игин хөп. Ону бу биһи дьоннорбут буоллаҕына просто даже куттахтарыгар кытты Кореяҕа бараллар. Ону куттаҕа бу бу туохха сверло туохха онкодиспансерга тиийэн оттон дьаһайтаран кээспэттэр да. Ону бу мин итини олох поддержкалаабаппын. Окунан бар этэбин кыһалҕалаах киһи били этэргэ дылы түөрт бүүрүгэ бүрүллэҥинэн ханна баар барыаххын сөп эптэ. Окон баран утопающий хватается за соломинку диэн мин ону миаспытым любой человек так думает. Ону только били дьоннор токкуйданыахтаахтар. Бу миэхэ ким көмөлөһөр кыахтааҕый? Манна рядом көмөлөһөр кыахтаах буоллахтарына тугун ары Кореяҕа барыахха нааданы. Онно, конечно, бырастыыналар ордук ыраас буолуо, может быть. Баҕар бырастыыналарын крахмаленнай буолуо. Баҕар үлэһиттэр маннык улубайсыгын Анализтеҥҥэ колясканан тиийиэхтэрэ. Баҕар онно коляскаҕын түргэн баатыга аҕалан биэриэхтэрэ. Окунан баран буолан эмтэнэриҥ иһин биир буоллаҕа дии. Онно туох да улахан кыһалҕа уоҕунна барарга. Ону мин Олус үчүгэйдик аха сиһилии баһардыҥ дии. Мин эмиэ итини хадара түгэҕэр диэри өйдөөбөйтүм. Билигин хадара олох өйдөнөр буолла. Өйдөнөр буолла. Олох өйдөнөр итини. Ону буонна биһи дьоннорбут барахаттар били о дьэ ыксаатыла. Ой маннааҕалар дьаһайбаттар, маннааҕалар туохтаабаттар. Түргэн баатык ону баҕар бу кыайан эппэрээссийэлэммэт ыарыы буолуо этэ. Есть очень много видов рака. Онну буонна холобурун хороҕор рактар эппэрээссийэлэммэттэр холобурун эйиэнэ да. Хороҕор рактар буонна только химияннан эрэ туохтууллар. Ону дьоннор өйдөөбөттөр. Сорох түгэннэргэ чоҕуна олох толкуйдуохха наада битти. Толкуйдаан. Билигин кылгас тохтобулга барабыт, ол кэнтэн салгыахпыт. Бу искэн курдук удаһынах ырыттан хайдах харысынар туһунан эмиэ сиһилии кэпсиэхпит. Биһигини бирге болар. Общественное движение «Антирак. Поддержка выживших» объединяет людей, переживших рак и их родных. Наши волонтеры организуют встречи и беседы со специалистами для непосредственной помощи улучшения психического состояния и эмоциональной поддержки больных и их близких, которые страдают не меньше, чем сами больные. Главное в это время – не оставаться один на один с коварной болезнью и замыкаться в себе. Наоборот, надо общаться, делиться своими тревогами, встречаться. Мы вместе поможем друг другу в излечении и реабилитации после лечения. Пора объединяться. Вместе мы сильнее, и нам легче победить недуг. Подробности на сайте antirak-ekt.ru Күндү көрөчтөбүт биэрибит салҕанар, биһиэхэ антирак тыыннаах халбыттарга көмө, волонтерскай хамсааһын чилиэннэрэ ылдьыттыылар оллор. Надежда Юрьевна итте итиэхпин баҕарабын. Онтон бу түһүмэххэ уопсайынан бу аймахтар ороллоро хайдах буолуон сөбүй? Кинилэргэ туох ханнык тыллар этиэҥ этэй? Ну, кинилэртэн, конечно, эмиэ элбэх тутулуктаах. И кинилэр эмиэ куттаналлар, долгуйаллар, даже хороҕор больше, чем бэйэтэ ыалдьар киһи буолар. Кинилэр эмиэ тугу да билбэттэр, туох ыарыыный, тугу гыныахтаахпытый, тугу гыныахтаахпытый. Информацияны хуох. Пока ыалдьыбат этахна, онно интириэһиргээбэххин даҕаны, наоборот, даже көрө да сатаабаххын буллаҕа дии. Куттаналлар даже тылтан. Ким эрэ рак диэтэҕинэ бары даже тыл заразный курдук да. Онтон ким эрэ ыарыйдаҕына, конечно, ону билэн бараҕын. И любой сфераҕа Холобур, даже эн стиральный машиналары кыннахына, онно киирин көрүөххэ наада. Ханныктар баллары, ханнык миэхэ наада эбитэ да. Онно целый мир онно иһиччэ киирэн барытын билиэхэ өйдүөххэ наада да. И родственниктар эмиэ оннук ситуация хайдылар, барытын билиэхтэрин өйдүөхтэрин наада. Но самое ыалдьар киһиэхэ поддержка надо. Поддержка диэн хайдах биэриэххэ? Биһи сахалар вообще тоҥуйбут именно эмоционально дии. Биһиэхэ барыта эмоция бобуута буолар туохпутугар воспитаниебытыгар кырдахтан ол энергосберегающий режим. Ытаама, хаһытаама, күлүмэ. Вообще туоххун эмоцияҕын туһунан Да. Те ничего аһыаҕа, акайма, тулуй диэн да. Ол ата эмоциябытын барытын блокируйдан кэбиһэбит. Но он ыалдьар киһиэхэ поддержкалыырга все-таки эмоциятын туһунан кэпсэтэрэ наада. Холобур, мин куттанабын, да, мин долгуйабын эҥин диэн даже просто инник эттэҕинэ уже кини хэпчиир. Ону истэр киһи. буойбакка, критикалаабакка или наһаа наоборот атын крайность аһыныыга киирбэххэ. Аһынан оо дьэ барахсан дьэ хаамайан ыалдьар киһигин на свете диэн оннук эмиэ хатаммат. Холобур ыарыы конечно ыарахан ыарыы, но эмтэнэр ыарыы. И ол эмтэнэргэр эн кыдьык уһун суол ааһаҕын. Ол эпэрээссийэ, ол химиотерапия, ол суолу иһин биир биһи эйиэхэ көмөлөһүөхпүт ааһаргар диэн ону истиэхтээх. Биһи таскар баарбыт. Биһи тугу баҕараргытын оҥоруохпут, көмөлөһүөхпүт, истиэхпит, өйүөхпүт. Ону билиэхтээх, истиэхтээх ыалдьар киһи. Бу капитан капитан эппитин курдук да, дьонтон ону истэр киһиэхэ наһаа наадалаах. А часто бывает, что дьоннор бэйэлэрэ куттаналлар, уонна утары хайахан кэбиһэллэр да, өйдөөбөттөр, о мин хайдах киниэхэ реакциялыктаах, мин баран тугу эрэ этиэхтээхпин дуу, аны тугу этиэхпиний да, аны наоборот баҕар кини баҕарбата булуо ону кэпсэтэрин да, аһыннаттарын баҕарбата булуо, оннук биһиэхэ эмиэ баар дии. Ол иһин дьоннор хайда эрэ куттанан хаалаллар бэйэлэрэ уонна хайдах буоларын билбэттэр, өчөҕүнэ туох да диэбэттэр. Или наоборот туох да буолбатаҕын курдук сыһынныахтарын сөп тугу эрэ ирдииллэр, чэ ничего, чэки барыта ыалдьар диэн оннук аахайбат буоллахтарына ол эмиэ обесценивание курдук буолар, ол эмиэ көмөлөспөт. Ол иһин оттукку сыһан бар да, кыдьык билэбит биһиги ыараханыырлааххын, но биһи эйиэхэ көмөлөһүөхпүт, ити суолгун үтүөрэргэр ааһаргын көмөлөһүөхпүт диэн. Ону билиэхтээх, истиэхтээх тула дьонтон. Чоонох бара аймахтар ити түһүмэҕэр сылдьар буоллахтарына, эн бу онкопсихолог быһыытынан, тирэх консультант Надежда Семеновна эһиги кинилэри эмиэ сирдээн биэрэр буоллаххыт дии? Биһиэхэ холобур группабытыгар сылдьаллар родственники. Аймахтара. Да, аймахтара. Холобур ыалдьар киһи бэйэтэ сылдьыбат, холобур кэргэнэ да. Ону ол кини кэргэнэ бэйэтэ биһиэхэ сылдьар группаҕа туох баар занятиебытыгар, быраастары кытта Үөрэҕэ ааһаллар буоллаҕа. Бэйэтэ ыалдьыбат киһи, но уруу быһыытынан ол кэргэнин поддержкалаары биһиэхэ наоборот активист дьоннор. Оннук хаста да бааллар. Баллар баллар. Ол, то есть биһи проектпыт ыарыһах эрэ киһиэхэ буолбатах, родственниктарга эмиэ биһи көмөлөһөбүт диэхэ. Чоҕо чахчы соҕотох буолбатаххын диэн ити девиз чахчы соҕотох буолбатаххын. Оннук эбит. Көрөөччүлэрбит ыйытыылара баар дуо? Үтүө күннэн направлениета суох, онкодиспансерга көрдөрүнүөххэ сөп дуо диэн көрөөччүбүт ыйыппыт. Аһаа, күндү көрөөччүбүт, бу олунньу үс күнүттэн аҕыс күнүгэр диэри республикатааҕы онкодиспансерга направлениета суох тиийэн көрдөрүнүөххэ сөп диэн биллэрии баар. Онон ити аллараа адрестара көстөр, төлөпүөн нүөмэрдэр эмиэ көстөллөр, онон тиийиэххитин сөп. Сунтаарга диализнай центр арыллара буоллар, саамай элбэх онко-ыарыһахтар Сунтаартан дииллэр, ол төрүөтэ туохтан буолуон сөбүй? Аныга. Ити, конечно, экологтар, ити быраастар, ити вопростара. Оннук. Биһиги буоллаҕына поддержка выживших диэн. Инньэ гынан биһиги били психологическай көмө уонна били узкой специалистарынан көмө хайдах эрэ били ыалдьан химияны ааспыт эпэрээссийэлэммит дьоннорго олору поддержкалыыбыт. Ото ити биричиинэти инигин итини барыта учуонайдар быһаараллар. Оннук баалла дии. Конечно. Аха. Сорох ыйытылар күндү көрөөччүлэрбит тоҕоостоох буолларыгар баһылыстык аһыллыххайын. Сылын аайы баран көрдөрүнэбин, анализтарым үчүгэйдэр. Ол эрээри син биир иһим ыалдьар дьэними биир көрөөччүбүт санаатын үллэстэр. Ыйааһыным түһэр, кыраны аһыыбын, аһаатым даҕаны сүрэх тэбэрин курдук тэбэн барар куртаҕым диир сөп. Манна бардахха хайдах ханна көрдөрүнүөхпүн сөп эбитэ буоллар диэн. Биллэн турар, эн олорор сиргинэн терапевт бырааскар бастатан туран бу жалобтаргын барытын этиэхтээххин. Онтон то салгыы быраас рекомендациятынан холобура манна куоракка ыытар ыытыахтарын сөп. Онно кини Итиннэ мин эмиэ этиэм этэ. Туох холобурун ити тетя куттаҕынан эрэйдэнэр быһыылаах. Ону буолна кини гастроэнтеролог бырааһа булуохтаах. Ону буолна гастроэнтеролог бырааска туох баар кыһалҕатын этиэхтээх. Уонна дьүдьэйбит, аппетита суох игин буолбут буоллаҕына, кини ол витаминнэрин игин бэрибиэккэ диэхтээх. Даже платныйга баран анализ. Мин, например, итини улаханнык толуон иин кэтэһэ барбаккабын, ыксаатым даҕаны баран анализ туттараххобун. Онно буолна туох буолар? Белогум түспүт буолар, эбэтэр витамин Б бүппүт буолар, эбэтэр витамин Д олох суох буолбут буолар. Ону итини барытын терапевтар, гастроэнтерологтар быһаараллар. Ону бэҕэр быраастарга эрэ мантымы дьара дии олорбоккун, бэйэҥ эмиэ тугу эрэ гыныахтааххын. Бэһэт. Хайаан даҕаны бэйэҕэ эмиэ эппиэтинэстээх сыһыан. Конечно, бастакы доруобуйаҕар только эн эрэ эппиэттиигин. Эн доруобуйаҥ только эйиэхэ эрэ наада. Онно кимиэхэ да наада суох. Ол иһин быраастар, ой быраастар тугу да көмөлөспөттөр дииллэр сорохтор. Ой быраастар миигин эмтээбэттэр. Ону быраастарга үчүгэйдик этэн биэрэ. Оннуттан этэргэ дылы аанынан киирэн хатаммаппа түннүгүнэн киир. Оннук буолла доруобуйа. Ити эмиэ били миф диэбиккэ диэри миф эмиэ биир көрүҥэ буолла диэбит. Конечно, биллэн турар, биллэн турар. Оннук. Онотон харыстаныы чааһыгар киирдэхпитинэ, аха, биир-биир дьэ санаатына дьэрсимэнэ ыйытаалыкка. Холобура, көрөөччүлэрбит бары эмиэ истээри кэтэһэн айалараллара буолуо. Дьэ, хайдах тугу гынаммыт күннэтэ хайдах бэйэбитин туттан-хаптан этэҥҥэ сылдьабыт диэн истиэхтэрин баҕараллара буолуо. Онон дьэ биир-биир бэйэҕит сүбэлэргитин, санааларгытын. Онтон бу искэн ыарыыта бу уже Надежда Юрьевна эттэ бэйэтэ симптома суох ааһар, ыарыыта суох. Ыаддьара диэн бу почти бүтэһик үһүс төрдүс стадия биирдэ тиийэр. Ол иһин киһи бэйэтин билигин наһаа элбэх туох баар сыл диспансеризация ааһар. Уонна биһи онкодиспансербыт онко онкопоиск диэн обязательно ыыта тураллар. Ыыта тураллар хыл аайы почти күн аайы диэбиккэ дылы. Ол иһин бэйэлэрэ даҕаны онно тиийэннэр анкеталан сорохтор этэллэр оо мин бир түтаанньа диэн сүбэлээбиппэр баран кэлэмнэрэн этэр паха анкета эрэ толоробун дии диэн хэп онтон ол анкета ол вопростара барытын ол быраастарга уже биллэрэр бу киһиэхэ ханна эрэ сбой барбыт туох эрэ туохтаабыт диэн онтон ыҥыраллар Холобурун миин кытта бу хаҥардыы соҕус биир эмиэ онкопациент бу равный консультант курдук сүбэлэспитэ. Онно бэйэтэ эппитэ. Кинини вот именно онкопоиск тугунан ол булбуттар ол онкологиятын. Ол иһин ол ону обязательно эмиэ ааһыахтарын наада. Онно онтон киһи бэйэтин туохтыы иһдиэхтээх буола иһиллии иһдиэхтээх, көрүнэ иһдиэхтээх туох эрэ этэ диэ особенно бу онкология киэнэ саамай бастакытынан күүһэ эстэр күүһүн эстэр наар утуйа хатыы сылдьар буолаҕын аһаабат буолаҕын эмискэччи эмискэччи дьүдэйэҕин иҥин оннук туохтар баар буоллаҕына эмиэ ол эмиэ туох эрэ сигнал курдук ол иһин оннук туох түгэн баар буолла даҕаны обязательно бырааска барыахха наада ол мин тоҕо эрэ ол дьүдэйэн эрэбин мин тоҕо эрэ бу аһыахпын төрүт баҕарбаппын дии олорбоккуна именно хаһан эрэ биһи биир манна омук киһитэ кэлэ сылдьыбыта. Ол киһини кытта кэпсэтэ сырыттахпына ол советскай кэмҥэ кини эппитэ бу иһи босхо медицинаҕыт это палка о двух концах диэн. И причем, говорит, это говорит, очень плохая говорит, тенденция диэбитэ. Биһи онно просто с пеной на губах диэбиккэ дылы ол бесплатная медицина көмүскэһии бөҕөтө. Ону онтон киниттэн ыйытабыт, тоҕо инньэ диэн этэҕин диэн диир. Иһи бэйэҕитин ыһыктан кэбиһэҕит диир. Иһи билэҕит, биһи бу ыарыйдыбыт иһитини баран босхо эмтиэхтэрэ, босхо көрүөхтэрэ, балыыһаҕа сытыарыахтара. Онтон иһи онно хаччы төлүүргүт буоллар, иһи доруобуйаҕытын бэйэҕит көрүнүө этигит диэн. Оччоҕуна доруобай буолуо этигит диэн. Вот ол иһин мин этиэхпин баар киһи бэйэтин доруобуйатыгар бэйэтэ эппиэттиэхтээх. Чөйдүк эттиҥ. Капиталина Капитановна? Оттон Надежда Семеновна барытын уот харахха эттэ. Ону буона мин этиэм этэ, бу кырдьык боростой маннык дьиэҕэ кэпсэтиигэ, ыаллары кытта кэпсэтиигэ, күннээҕи общениеҕа да туох эмит тревога хадара баар буоллаҕына, эһиги күүтэн олорумаҥ. Сразу барыҥ. Сразу барыҥ, ону холобурун терапевт быраас хайдара эһиги равнодушный оҕотук игин көрсүбүт буоллаҕына, Ону эһиги этиһэ бураһа барымаҥ, сразу бэйэҕит бэйэҕит тугун гынан киирэн барыҥ, уонна буона иккис мнение диэн бар. Иккис үһүс мнение диэн бар. Биир быраас сыыһыан сөп, хэптэ. Биир быраас тугу эрэ кыайан көрүө суох, оччоҕуна мин, мин, например, мин эбэһээт иккис мнениени хомуйабын. Эбэһээт иккис мнение, үһүс мнениени. Ол кэнниттэн дьэ биирдэ ээ бу маннык эбит диэн. Оһо дьэҥин эбэһээт туохха эмит тайанаҕын. Уонна, конечно, ити табаах, ити аргы, уонна туох беспорядочная жизнь ити барыта туох даҕаны эн доруобуйаҕын эппэт онуттан ити туһунан күн аайы этэллэр күн аайы туохтулар ону биһи бу кумаар курдук истэбит хэптэ ол гынан баран буона билигин мин этиэм этэ туох эһиги главное онкодиспансерга бээҕэтин маннык тутаҥҥыт автобуска олордоҥут илдьиҥ онно онкопоезд күн аайы буола турар онно бу буор босхо буор босхо. УЗИ оҥороллор, буор босхо анализ бөҕөнү ылаллар. Ону буону ким да биир да хоккубай төлөөбөт, барыта государство счетугар. Итини биһиги эмиэ сыаналаабаппыт. Ол иһин буоллана ээ чэмтиэхтэрэ, ээ чэ быраастар куһаҕаттар, быраастар тугу да билбэттэр. Оннук буолуохтаах. Инэ дииллэр буотта. Очахчы инэ дииллэр. Онутун каждый отвечает за свое здоровье сам. Надежда Юрьевна, онтон ити ханна приемнулары диэн ыйыталлар көрөөччүлэрбит. Психологтар да? Психологтар. Вообще биһиэхэ на Курашова республиканский психологический центр диэн бар, онно босхо приемнуллар улахан дьону. Оҕолору на Рыдзинского эмиэ детский центр диэн бар, уонна частный психологтар эмиэ элбэхтэр. Мин бэйэм кэтэх бэйэм центрдаахпын, биһиэхэ эмиэ обращайся гыныахтарын сөп, тугиска көрөн. Вот, но дьоннорго этиэм этэ, кыдьык бу присоединяюсь тээбиттэргэр профилактика ордук. Психолог быһыытынан этиэм этэ, ис туруккутун харыстаан көрөнүҥ, здоровьебыт биһиэхэ саамай күндү, саамай тирэх. Ону кыдьык бэйэбитигэр эппиэтинэс ылан, ону эрдэттэн билэн, эрдэттэн мера принимайдаан, доруобуйабытын туһугар элбэҕи оҥоруохтаахпыт. Да? Уонна күүстээх анаа булуохтаах. Хайдах да ыарахан, туох да буолбут иһин, сиин биэрбэккэ тыынар эрдэхпинэ, мин барытын кыайыахпын сөп диэн бэйэҕитигэр оннук установканы оҥосто сылдьыҥ диэн этиэм этэ. Билэн турар сэрэтиллибит сэрэхтээх, биһиги мен биэрибитигэр өрүү этэбит, чөл турук бэйэбит илиибитигэр, бэйэбит өйбүтүгэр санаабытыгар диэн. Ити олус олох быраабылата буолуохтааҕа буолуо дии. Манна көрөөччүлэрбит эмиэ суруйан кэлэллэр. Холобура ити запись туһунан ыйыппыттар. Акция, ити курдук акция өссө апрельгэ буолар ду. Маныаха бу биллэн турар бу хамсааһын чилиэннэрэ питир кыахтара суох. Биһиэхэ салгыы биэрибитигэр быраастар кэлиэхтэрэ, кинилэртэн ыйытыахпыт. Онтон күндү көрөөччүлэрбит телеграм-ханаалга Саха Республикатын доруобуйатын харыстабылын официальный телеграм-ханаалыгар киирэҥҥит эмиэ көрүөххүтүн сөп. Ол онно баар ити акция туһунан иһитиннэрии, биллэрии баар этэ. Ону кирэҥҥит бэйэҕит эмиэ үөрэтиэххитин сөп. Өссө телеграм-канал Саха Республикатын доруобуйатын харыстабылын официальный телеграм-каналыгар кирэҥҥит бэйэҕит эмиэ көрөн, бэрэбиэркэлээн ааҕыаххытын сөп. Уона ыраах хоту улуустан эмиэ бу консультация ылыахтарын баҕарааччылар суруйаллар. Холобура, психологтан консультациялыахтарын баҕараллар эбит. Маныаха то Надежда Юрьевна, эбэтэр Надежда Семеновна нөмергитин биэрэххин сөп да? Биэрэхпитин сөп. Этэбин да, биһи центрбит аҕыс тоҕус сүүрбэ түөрт, алта үс алта уон түөрт, биэһэн аҕыс, биэһэн түөрт. Бу центрым, администраторым номера. Онно суруттарыахтарын сөп, онно хаста психологтардаахпын. Сөп. Манна эмиэ бу ити чинчийии диспансеризация кэмигэр мин билэрбинэн ити зона риска киирэр дьонтон ылаллар дии онкомаркердары. Куттал бөлөҕөр киирэр дьон эрэ дьонтон ылаллар буолуохтаах, сыспат буоллахпына. Онон эмиэ биһиэхэ быраастар хоруйдуур кыахтаахтар. Уонна то мин тугу эбиэм этэ, холобурун аймахтаргыт, урууларгыт, маамаҕыт, папаҕыт искэн ыарыынан ыалдьыбыт буоллахтарына, на самом деле уже эһиги хайда эрэ били ушки на макушке тута сылдьыахтааххыт. Потому что все-таки наследственный момент бар. Холобур мин эдьиийим ыалдьыбыта, холобурум мин ыалдьабын племянниктарым ыалдьаллар. Инньэ гынан все-таки маны бэйэҕит туохтаан сэргэхтик сэргэхтик ол аата мин эмиэ ыалдьыахпын сөп диэн потому что киһи барыта этэ ээ чараак элбэх мин ыалдьыбаппын диэн мин эмиэ инньэ дии саныырытым Ити ким эрэ атын киһи атын киһи балар ыалдьыахтара ол мин мин ыалдьыбаппын диэн никто не гарантирован бүгүн доруобайгын хастын туох буола биллибэт ол Модифицированный генетический ген диэн бар. Он может не проснуться, уһуктуоҕун да хэп, онно уһуктуоҕун да хэп. Онно даже онно анализ оҥороллор. Холбурун баран туттарыахтарын хэп, оннук ген кинилэргэ баар да уһуохту диэн. Оччону уже киһи бэйэтэ хэрэх сылдьар буоллаа. Оннук геннаах буоллаҕына, уже бэйэтэ ханна эрэ бу манна подсознаниетар иддиэһиддиэҕин хэп буоллаа дии мин эмиэ ыйдиэхпин сөп диэн ол иһин уже бэйэтин олоҕун иҥинин бардын уже көрүнэн ыйдиэҕин сөп Онконастороженность дииллэр дии. Онконастороженность диэн. Хайаатар да баар буолуохтаах. Эбэһэт. Тыктабыллаах ылдьыттарбыт бүгүн кэлэн биһиэхэ дьэ. Олус аһаҕастык сиһилии сэһэргээбиккитигэр, көрөөччүлэрбит ыйытыылары хоруйдаабыккытыгар, бэйэҕит сүбэҕитин биэрбиккитигэр барҕа махталбытын тиэрдибит. Тэҥҥэ буолуоххайын уонна көрсүөххэ диэри. Мин этэрбинэн, мэлдьи аһаҕастык кэпсэтиэххэ наада бу темаҕа. Уонна биһигини ыҥырыҥ, биһиги хаһан баҕар кэлэммит тугу баҕар кэпсиэхпит. Хайаан даҕаны. Биэрибит салҕанар. Биһиэхэ онкология республикатааҕы диспансертан күн бүгүн бу ыарыы утары күннэтэ күнүстэри түннэри охсуһа сылдьар быраастар ыалдьытты кэллилэр. Кинилэри билиһиннэрэбин. Владимир Николаевич Васильев, онкология республикатааҕы диспансерын тирии уонна түөс искэнин эмтиир отделение сэбиэдиссэйэ. Үтүөкүннэн. Уонна Айына Гаврильевна Саркомова, онкология республикатааҕы диспансерын эминэн терапия күнүскү стационарын сэбиэдиссэйэ. Үтүөкүннэн. Уонна Саина Сергеевна Корякина, онкология республикатааҕы диспансерын поликлиникатын онколог бырааһа. Үтүөкүннэн. Владимир Николаевич, эйиттэн саҕалыахпын баҕарабын. Искэн ыарыыларыттан харыстаныыга бастатан туран ханнык миэрэлэр киирэллэрий? Онтон саҕалыах. Ту уопсайынан саха сиригэр бастатан туран ким ханнык ыарыынан элбэхтик ыалдьар эбитий диэн буоллаҕына, бастакы миэстэ биһиэхэ тыҥа онкологията киирсэр, онтон чүчүлэргэ түөс искэнэ, онтон куттах, быар, тирии уонна очоҕос буолар. Бу үксэ бу дьоннор туох уопсай маннык связьтээхтэрэ диир буоллахпытына, үксэ бары куһаҕан дьалыктаах буолаллар. Ити тыҥа ыарыытынан особенно ыалдьар дьоннор табахтыыллар, табахтыыр буоллар, ону ол табахтыыр дьаллыгы суох гыныахха наада, бастатан туран. Оннук баар буоллаҕына, оччоҕуна бу киһи ыалдьар вероятноһа кыччаан биэрэр бу. Ону таһынан ыйааһыннаах дьоннор, элбэх ыйааһыннаах улахан то есть ыйааһыннаах дьоннор ол ыйааһын туохтан тутулуктаах этин киһи аһыттан тутулуктаах. Бу саха сиригэр урут уруккуттан киһи элбэх эт сиир буоллаҕына кини быдан доруобай, күүстээх буолар диэн өйдөбүл баар. Ол оннук эрэ буолбакка эрэ киһи, киһи оҕоро таһан киллэриэн наада ол аһыгар. Оҕоро таһан киллэрдэҕинэ кини эккэ суох битэмииннэри ылыан, туһалаах битэмииннэри ылар була. Ону таһынан бу оҕоро таһа киһи желудочно-кишечный трактын ыраастыыр ньымалаах, онно түргэтэтэр. Оччоҕуна обмен веществ түргэттиир, киһи маннык куһаҕан улахан ыйааһыны ыларын кыччыыр. Ону таһынан аҕыйахтык хамсанар дьоннор сөп. Аҕыйахтык хамсанар дьон тоҕо диэтэххинэ бу билиҥҥи бириэмэҕэ киһи дьиэтигэр үлэтигэр массыынанан барар, дьиэтигэр лифтынан таххар, оннук курдук киһи аҕыйахтык хамсанар. Гиподинамия. Ол оннук киһи аҕыйахтык хамсанаҕына иммунитета түһэр, быччыҥнара атрофируется гынар. Ол иһин киһи элбэхтик хамсана сатыахтаах. Ити барыта олус улахан оруоллаах дьэ дьигинэн. Дьигинэн барта бэйэ Телени кыптан мен бина айетте чөбатык биле хаддар мындык аахайбаппыт чир инник сүбэлэрге дьигинэн исиһэр кирдэххэ ити олус улахан суолталаахтар. Олох улахан суолталаах. Аны таһынан ыараахтарбыт туора стреһи кытта связьтилэр. Ону биһи та стреһи хайдахтан хоқ кымап буолахпыт но киһи стрессоустойчивый хоос буолан сөп. Ол хайдах эмиэ ол киһи элбэхтэ хамсанар киһи, үчүгэйдик аһыыр киһи, түүнүн утуйар, режим дня тулуйар дьоннор, ол дьоннор быдан стрессоустойчивый буолаллар. Ону киһи эмиэ тутуһуохтаах. Ону таһынан тик основной фактордарбыт оннук курдук буолаллар. Ити олох хаамай били сүрүнэ базата диэн база дии. Онто бу ханнык сибикилэр бу холобура искэн ырыты үскэн эрэрин этиэхтэрин сөбүй бастакы уочарат онотон ханнык түгэҥҥэ суһаллык бырааска көрдөрүнэллэрин сүбэлигитий? Бастакы сибикилинэлэр буоллаҕына дьоннор туохтах ыйыахтарын сөп. Хэнилэрэ хоох буолуон сөп. Бастакынан ону замечайдылар. Апатия буолуон сөп. Онно туох вес теряйдыыллар сөп. Ыран киирэн бараллар. Ыйааһыннарын түһэлэр, аппетиттара суох буолар. Уонна хайыыллар. Ити төһө кэм устата буолан сөбүй? Холобур төһө түргэн? Төһө ото месяца два. Икки, үс ыйынан эмиэ оннук уонча киилэ түһэрэллэр. Ол уже на третий стадии буоллахтарына инник күүскэ түһэрэллэр аха. Аха, аппетиттара суох буолар уонна температуралара иһин тахсыан сөп. Аха, тохтобула суох өтөллүөхтэрин сөп. То есть беспричинно. Она онтон хатаан эмтэммэттэр. Ону буоллаҕына, бастатан туран, оннук жалобалар баар буоллахтарына, бырааскытарыгар обязательно тиийиэхтэрин наада для обследования көрдөрүнэллэрин курдук үчүгэйдик. Онно холоро жалобтарын этэллэригэр холоро маннык ыйааһыннарын иин этиэхтэрин наада була чуолкайдык батта. Мин холоро бу бачча кэм устата бачча килени дьүдьэйдим диэн этиэхтэрин наада буолуо дии Если прям элбэх киилэ түһэрбит буоллахтарына маннык туга хуохтук сыала хуохтук ну не сбросить вес именно бу хатаан аһаабаккалар аппетиттара суох буолан ону банды барытын замечайдыахха наада Онтон киэҥ-куоҥ ити саҥа баараҕай кииммитигэр онка диспансерга быраас приемугар хайдах маршрутунан тиийэллэрий? Маршрутнайынан буоллаҕына через регистратуру тиийэллэр, биһиэхэ приемҥа через регистратуру направлениелаах балыыһалара направление хурием биэрэр, именно на что подозрение отправляют. Туох баар анализтардаах, обследованиелара суох буола хотуттан кэлбит дьоннор обычно манна куоракка бээлэрэ били по жалобам кытыйын түһээччилэр сөп, олор сразу биһиэхэ без направления тиийиэхтэрин сөп. Если там подозрение, рекомендациях онколога диэн суруллааччы. Бары искэн баар буоллаҕына, аха, подозрение. Онто то биллэн турар, урутаан диагностика олус улахан ыллахти бу ыарыгын хэрэтэргэ. Онуоха холобура дьэ искэн ыарытын диагностыыр, бу билигин аныгы ханнык ньымалары туһанаҕытый? Бу билиҥҥи время биһи аппараттарбыт иин сайда тураллар, технология сайда турар. Оннук курдук УЗИ аппараттарбыт, компьютерная томография, МРТ аппараттар эмиэ аныгылар барта. Бу саҥа онкологический диспансер тутуларыгар онно барта саҥа оборудованиены закупайся гыммыта. Ону таһынан бу биһи бу иннээҥи вопроһу таарыйдахпытына сибигилэр бастакы икки стадия биһи билэрбит курдук суох буолаллар дии. Ол иһин диспансеризация диэн баар. Обязательно бу хас хаастарыттан диспансеризацияларын ааһыахтарын наада дьоннор. Ол диспансеризация кинилэр терапевты ааһаллар, УЗИ ааһаллар, рентген ааһаллар. Ол онно буллуутун кэннэ подозрение баар буллаҕына кинилэр аныскы да обследование үрдүк үрдүкү хоос обследование ааһаллар. Компьютерная томография курдук кыгытахтарын сөп, дополнительно ханнык эрэ специалисттары ыҥырыахтарын сөп диир. Ити куттал бөлөҕөр киирэр дьоҥҥо дьэ зона риска. Да. Ото онно по возрасту эмиэ оннук биир көрөллөр. Онтон ханнык ити фактордар бааллар дии холобура хайа баҕар ыарыы үөскүүрүгэр онуоха ханнык фактордар бу искэн ыарыытын үөскүүрүгэр төрүөт буолуохтарын сөбүй? Та бу эппитим курдук профилактика эппитим курдук табахтыыр куһаҕан дьылыктааччылар бастан туран тураллар хаамый элбэхтик ыалдьар дьоннорго Ону таһынан туора чугас дьоннугар ыалдьыт дьоннор баар буолуохтарын сөп. Искэн ыарыылаах аймахтардаах буолуохтарына ол дьоннор эмиэ сэрэхэччийиэхтээхтэр. Учуордааһын баар диэтилэр. Ону таһынан улахан ыйааһыннаах дьоннор эмиэ доруобуйаларын көрүнэ сылдьыахтарын наада. Уонна хроническай ыарыылардаах дьоннор бэйэлэрин хроническай ыарыытынан учуокка специалистэрэр наар көрдөрүнэ сылдьыахтарын наада. Онтон уопсанан ити тэрии уон түөс искэнэ ордук бу биһи дойдубутугар тархаммыт дии диэн хоруллар. Ата бу аан дойдуга уопсанан чүөчүлэргэ түөс ыарыыта бастакы миэстэҕэ турар. Аан дойду үрдүнэн. Ол иһин ол диспансеризация чүөчүлэрэ обязательно бу түөстэрин кэмнээн көрөллөр дии. Оны билэн турар эмиэ били самодиагностика диэн эмиэ бар буолуохтаах дии. Чүөчүлэр бэйэ-бэйэлэрин маннык биһи сайтарбытын бар буолуохтаах. Ол самодиагностиканы хайдах оҥороллоро. Оннук ыйга биирдэ хатырха көрүнүөхтээхтэр. Ону таһынан бу Саха сирэ тымныы дии. Тымныы буолан тирии ыарыыта быдан тарҕаммыт. Тоҕо диэххэ дьоннор бу особенно эр дьоннор кулгаахтарын иһин үлүтэллэр. Эти постоянно үлүт-үлүт буолуохтана эмиэ куһаҕан фактор, травматизация постоянно. Ол ол кэнниттэн куһаҕан ыарыыга кубулуйан хаалыан сөп. Оннук кубулуйбут дьоннор элбэхтэр бу хайырыйар. Ол да тымныттан эмиэ сэрэхтээх буолуохтунар. Оннук курдук. Биллэн турар. Ону да искиним тээһин ханнык аныгы ньымалара пациент бу толору олоххо төннөрүн мэктиэлииллэр диэхпин сөбүй? Наука уонна медицина миэстэҕэ турбат, күнтэн күн сайдан-сайдан иһэр, хаҥаттан хаҥарыйыы, хаҥаттан хаҥа эм. Ону барытын клиническая рекомендация диэҥэ киллэрэн иһэллэр, онно ол хаҥа ньыманнан биһи барытын эмтиибит. Туох билиҥҥи үйэҕэ бүгүҥҥү күҥҥэ молекулярно-генетическое исследование диэн оҥоһуллар. Именно искэн ханнык клеткаттан турара, ханнык мутациялааҕа онтон барытын ааҕан көрөбүт. Уонна ханнык мутация булуллубут буоллаҕына, ол ыарыһахха мутациянан эмтэнии барар. Оннук эмтэнии түгэн хаҥаттан хаҥа эмтэр ол оннукка киирсэллэр. Таргетная терапия баар, иммунотерапия баар, эндокринотерапия. Оннук эмтэри биһиги ыарыһахтарбыт тууйаллара үчүгэй. Оннук улахан киһи доруобуйатыгар уопсай самочувствиетыгар диэххэ охсубат. Күннээҕи дьыалаларын оҥоро сылдьаллар, үлэлии да сылдьан эмтэрин иһэ сылдьаннар или биир күннээҕи систиэмэлэрин ылан бараннар спокойно бэйэлэрин олохторун олороллор. Ону таһынан бу эмпэрэ буолбаккара хирургияттан эмиэ сайдыы бара турар. Бу саҥа онкологический диспансердарга операционнайдарбыт барыта интегрированный операционный буолар. Итинник операционнайга үрдүк таһымнаах операциялары оҥоробут. Оннук операция кэнниттэн киһи улахан хайытыыта, иһэ хайытыыта суох искэннэри маннык кыра видеокамеранан ыйын көрөн операциялаан ылабыт. Ол кэнниттэн ыараах атаҕар быдан түргэнник турар, онно үтүөрэр. Хассын күннэр хааман хаалыыр, онно ыарыыта да кыччыыр. Оннук бааллаа дии. Билигин туох барыта балысханнык сайда турар кэмигэр. Ото эмтэнии түһүмэҕэр сылдьар дьоҥҥо холобура этиэм побочнай дьайыылар дьоннор бааллар Онуоха олору кытта охсуһуу хайдах ыытаҕыт? Ити эппитим курдук билиҥҥи эмтэрбит улахан побочнай дьайыыны биэрбэттэр. Ону били дьон барыта өйдүүрүгэр өйдүүрүгэр химиотерапия диэн наһаа күүстээх тыл куттаналлар. Билигин химиотерапияттан куттаныа суохха наада. Үчүгэй аныгылыы арыаллыыр эмтэр барыта бааллар. Дьоннорбут үчүгэйдик тулуйаллар. Оннук улахан побочная суох эмтэниилэрин. Били урукку стереотипнай өйдөбүл халан халлаа диэхтэ. Билигин үчүгэйдик тулуйаллар. Побочный эффект оннук бэйэтэ ахсааннаах буолар. Сөп. Онтон ити уйулҕа өттүгэр психологическай доруобуйаны хайдах көрүнэр? Нааданы хайдах туох диэн сүбэлиигитий? Антон, конечно, туох шоковое состояние киирэлэр аан бастаан пациеннар диагнозтарын ииттэхтэрин. Ону буола диагноз истиититтэн хаҕалаан бу эмтэнии эмтэниитигэр хас биирдии этаптарыгар барытыгар рецидив наблюдениеҕа да сылдьар дьоннор бары туох семьятын поддержкатын то улахан поддержка наада поддержкаҕа наадыйаллар. Ону семья бастатан туран чугас дьоннорбут поддержкалыахтаахтар. Ону буоллаҕына ту штатный психологпыт биһиэхэ хомойуох иһин пока штатпытыгар киирэ илик. Ну, в ближайшем будущем, надеюсь, киириэх ну, баар буолуоҕа психологтар, ону ыйыталаһааччылар пациеннарбыт. Онно биһиэхэ кылгастык эттэххэ волонтерское движение олус көмөлөһөр. Антирак диэн волонтерское движение биһиги кинилэргэ олус махтанабыт, ыарахтарбыт бэйэлэрэ эмиэ наһаа сөбүлээн кэпсииллэр. Билэн бардылар, бэйэлэрин сүбэлэрин амаларын эмиэ олус үчүгэйдик сиһилии кэпсээн бардылар. Аха. Көрөөччүлэрбит ыйыталлар, үтүө күнүнэн онкологияҕа учуотка турабын, гинекологияҕа женскайбын операцияламмытым, диагноһым бастакы стадия хэп. Маннык киһи инвалидностька тахсыан сөп дуо диэн ыйыппыт. Ити инник дьоннор туох участковый терапевтка обращайся гынахтарын наада. Онно специальная комиссия бар. МСЭК диэн. Ол комиссия быһаарар инвалидностька тахаллар да тахваттар да диэн. ВК-ны аһыан наада буллаа дии. Сөп. Онто ити билигин саҥа вакцина туһунан кэпсииллэр диэ кэпсииллэр даҕаны суруйаллар даҕаны ити вакцинаны эһиги туох диэн саныыгытый диэн эмиэ көрөөччүбүт интэриэһиргиир. Ити бу билиҥҥи бириэмэ наука сайдан Сорох ыарыылар бу туохтар инфекцияны кытта связьтаахтар диэн быһаарбыттара. Оннук курдукка вирус папиллома человека киирсэр. Ол оннук вакцина туруоруллуутун кэннэ киһи маннык ол ыарыыны ылларбат диэн буолар. Соответственно, ол онкология, гинекологическай өттүнэн вероятноһа олус кыччыыр. Рак шейки матки диэх холобура. Ол гынан баран эмиэ бэйэтэ туохтаах, показаниялаах хас эрэ саастартан эрэ туруоруохтарын сөп. Ол иһин ол туһунан ол бырааска обращайся гынан оҕолоргутун бу кыыс оҕо баар буллаҕына хас сааһыттан прививкалыахха сөбүн диэн ыйыталаһыан сөп. Гинеколог быраастан. Онто биллэн турар ити онкопоиск саха.рф сайт эмиэ олус элбэх үтүө түмүктэри көрдөрдө дии. Ити нөҥүө эмиэ күндү көрөөччүлэрбит эһиги эмиэ анкетаны ааһаҥҥыт бэрэбиэркэлиэххитин сөп. Өскөтүн холобура куттал баар буоллаҕына система бэйэтэ талан эһигини салгыы хайдах гынаргытын сүбэлээн биэрэр. Онотон биллэн турар онкодесант олус элбэх улуустар олохтоохторун интэриэһиргэтэр. Онуоха холор эһиги айанныргыт буолуо дии. Биһиэхэ туспа хас биирдии онколог бэйэтэ районнаах буолар. Бу биһи тэрилтэбитэр. Курир-уйдуур. Курир-уйдуур, аха. Ол районнары сылга биирдэ тахаллар. Уонна бэйэлэрэ маннык онкодесант графиктаах. Бу ыйга ханнык эрэ улууска барабыт оннук кто баар улуустарга барытыгар онкодесант тиийэн бу населениены босхо көрөн истэн отбор оҥорор. Уонна туора кутталлаах искэннээх подозрениялаах дьоннору манна куоракка ыҥырабыт. Онутан бу саамай сүрүн көрөөччүлэрбитин долгутар ыйытыы буолуохтаах. Бу эмтэнии кэнниттэн, эмтэнии түһүмэҕин кэнниттэн бу рецидив буолбатын гына, кистээн буолбатын гына хайдах харыстанабыт диэн. Эйиэхэ дьэ баһаалыста сиһилии эмиэ биир-биир бэйэҕит сүбэлэргит буоллар. Бастатан туран, эрдэ аһаран этэн ааспыттарын курдук профилактика буолуохтаах. То есть туох баар куһаҕан вредная привычкаларбытыттан босхолонуохтаахпыт. Табаах буоллун, аргы буоллун, аспытын көрүнэ сылдьыахтаахпыт. Уонна обязательно учуокка турбут дьоннор под наблюдением сылдьаллар. Онно буоллаҕына эмтэммиттэрин кэннэ полностью как завершили лечение үс ый буола-буола көрдөрүнэллэр в первый год, то ону выпискаларыгар барыты үчүгэй баайдык после обследования хоруллар период наблюдения хас ый эбэтэр аһылынан кэлэр дуу оннук барыта хорулла сылдьар буолар. Так, көрөөччүлэрбит олус көхтөөхтүк кытталлар, кинилэргэ махтаныаххайыҥ. Дорооболоруҥ бу көрөн олорон эдэр үрүҥ халааттаах аанньаларбытыгар баҕарыы этибит, сыралаах кытаанах үлэҕитигэр дьулууру, ситиһиини диэн эмиэ көрөөччүбүт бэйэтин баҕа санаатын тиэрдэр. Ыйытыылар элбэхтэр, олус киэҥ ис хоһоонноохтор эмиэ бааллар ол быһыгар. Барытын бу биэрии иһигэр кыаллыбата буолуо диэн саныыбын. Диспансеризацияҕа онкомаркер ылаллара ити тугу этэрий диэн эмиэ көрөөччүбүт интэриэһиргиир. Манна эмиэ хоруйдаан көрүөххэйинэр. Онкомаркердар араастара баар буоллар. Онтон основное быар гене бар, предстательная железа гене бар, эр дьоҥҥо уонна чүчүлэргэ түөс уонна гинекология гене. Онтон бу сүрүн хаамай информативный буолар диэн ити предстательная железа гене сөп уонна быар гене обычно көрдөрөөччү. Сөп. Онтон ити түөс искэнэ үөскүүрүгэр холобура ити тымныы гына эмиэ роллаах буоллаҕа дии холобура тоҥоруу. Тоҥоруу, травматизация, төрөөбөтөх буллахтарына эмиэ ол улахан роль оонньуур. То илин чүчүлэр бу Сылга иккитэ маммография, УЗИ молочной железы ааһаллар, ону көрөллөр. Оччо механическай травматтан эмиэ сэрэхтээх буолуохтаах. Механическай травматтан эмиэ сэрэхтээх. Любой сиргэ механическай травма илии да буоллун, атах да буоллун диэби курдук механическай травма баар буолуп эмиэ зона риска киирсэр иһин биир. Оччоҕуна букатын олус харыстаан дьаһдьахтаах эбиппитчи. Химиотерапия түһүмэҕэр сылдьар көрөөччүбүт суруйар. Ол курдук кини бу түһүмэххэ хайдах чэпчэкитик аһардарын бэйэтигэр эмиэ сүбэ ылыан баҕарар. Маныаха дьэ баһаалыста эмиэ сүбэлэргит буоллар. Химиотерапия түһүмэҕэр. Оттон билигин инник вопроска эппиттир ыарахан. Тоҕо диэтэр ханнык схеманы ыларын билбэппит, локализациятын билбэппит. Дьон биир бары атын-атын буолаллар, араас-араастык тулуйаллар. Ким эрэ үчүгэйдик аһарыны, ким эрэ арый ыарырҕаты, ону били өтө көрөн оннук эрдэ кыайан хабаҕалыыр кыаҕым суох. Ыраахтан олорон оннук эрээри диагноз турбат хайдах химияны үчүгэйдик аһарынарга то химия кэнниттэн элбэх уу сөпкө аһааһын, сөпкө утуйааһын ити барыта совокупности үчүгэйдик аһарынарыгар көмөлөһөр. Сөп. Онто уопсайынан бу ковид пандемиятын аһардыбыппыт, бары билэбит. Бу кэнниттэн холобура бу искэн ыарыыларын көрдөрүүтэ хайдах буолла дии саныгытый? Эмиэ көрөөччүбүт интэриэһиргиир. Ото ааспыт сыллары кытта тэҥнээн көрдөххүнэ, улаханнык бу онкология туоҕа ыарыыта элбээтэ диир кыахпыт суох. Билигин кэминэн баран иһэр. Уруккутун курдук. Урутаан диагностикаттан элбэх көрдөрүнэ. Элбэх көрдөрүнэ. Баар ити ковид бириэмэтигэр элбэх киһи эрдэ кытай ааһар, онон онно буллан хаалбыт иин дьоннор бааллара, конечно. Оннук баабыллаа Араас фактор маныха эмиэ оруолонньуур. Бу кыһын мин онкодиспансерга көрдөрүммүтүм, сылдьыбытым сүрдээх үчүгэй үлэһиттэр диэн эмиэ көрөөччүбүт. Бэйэтин санаатын үллэстэр. Тыктыбылаах быраастар онуттан биллэн турар биэрибитэр эмиэ хойутаан ийэ холбонооччулар көрөөччүлэрбит. Онон те харыстанар ньымаларбытыгар дьэ тохтооммут, өссө төгүл хатылаатахпытына даҕаны биһи сыспаппыт. Онон биир-биир өссө төгүл дьэ саамай сүрүннээн дьэ бу искэн ырыттан хайдах харыстанарбытыгар сүбэлэргитин биэрэргит буоллар. Бастатан туран чөл олоҕу тутуһуу саамай тутаах фактор буолар. Сөпкө утуйуу, сөпкө аһааһын, олоҕу били киэҥник олорооһун, хамсанааһын, уонна күнтэн харыстанааһын, тымныыттан харыстанааһын ол барыта киирсэр. Барыта киирсэр буолла дии. Ити Капиталина Капитоновналаах билигин эмиэ антирак хамсааһын чилиэннэрэ эмиэ олус үчүгэйдик эттилэр. Олоххо аһаҕас буолуохха наада дииллэр. Бэйэ били эмоцияларыттан кыбыстымыахха наада дииллэр. Били наһаа элбэх маннык бобууга ин хыджы ити эмиэ доруобуйаҕа охсуулаах диэн эттилэр, сүбэлээтилэр биһиэхэ. Олус үчүгэй сүбэ диэн аатыбыт. Алгыы. Аха. Ото хайыахпын бааран, эбиэхпин баҕарабын. Обязательно то диспансеризацияны тутуһуохха наада. Аха, көрдөрүнэ сылдьыахпытын ити медосмотрдары обязательно көтүппэккэ, туох эбит отклонение баар буоллаҕына, обязательно бырахпакка, откладывайдаабакка барытын көрдөрүнэн иһиэххэ наада быраастарга кыбыстыбакка баран иһиэххэ наада көрдөрүнүөххэ наада уонна ичи наследственнай бииргэ төрөөбүт семьябытыгар искэн ыарыылаах дьоннор баар буоллахтарына олор более маннык үчүгэйдик көрдөрүнүөхтэрин наада биир ол обследованиеларын Ровно биир көрөөччүбүт эмиэ ыйыппыт бу онкологияҕа уопсайынан Удьурдааһын төһө оруоллааҕый диэн оннук дуо диэн ыйытар. Удьурдааһын диэн? Ата наследственность. Та хорох доктор бааллар, особенно очоҕос гене. Ол оннук очоҕос иин геннэрэр чугас дьоннорго дьүүк буллахтарына кинилэр уже эмиэ аймахтарын иин ыҥыраннар обследователлэрин хэп. Ата хайата дылдьар дьон буолбатах буллаа дии. Ата бу чугас киһин ыдьуук буллаан эн обязательно ыдьаан диэн буолбатах. Көннөрү доруобуйаҕын сыллата бэрэбиэркэлэнэ сылдьан, бэйэҕэр тус бэйэн доруобуйаҕар эппиэтинэстээхтик сыһыаннаһан, харыстанар миэрэлэри барытын тутуһан, диспансеризацияны кэмигэр ааһан, биллэн турар, этэҥҥэ сылдьыахха сөп диэн эмиэ бар дии. Уонна быраастарга махтал, мэлдьи маннык сүбэлии сылдьыҥ диэн эмиэ көрөөччүбүт суруйбут. Направлениета суох баран көрдөрүнүөхпүн сөп дуо? Направлениета суох. Ти онко саха РФ диэҥҥэ анкетирование аастахтарына, онно туох акциянан аахтарын сөп. Онкопоиск Онкопоиск Сахаров. сайтка ди анкетаны аастахтарына. Уонна биллэн турар Здоровье харыстабылын министерствотын официальный телеграм-ханаалыгар эмиэ араас элбэх туһалаах иһитиннэриилэр, суруйуулар бар буоллар, онон күндү көрөөччүлэрбит онно кириҥит эмиэ бэрт түргэнник бэйэҕитигэр туһалаах, наадалаах иһитиннэриилэри булуоххутун сөп диэн санатабыт. Онутан ити онкодесаҥҥа ханнык улуустарга чоҕуна баргыт номнуо билиннэ дуу или биллэ илик дуу? Манна эмиэ олус элбэх ыйытааччылар ханнык улууска хаһан тиийэллэрий диэдилэр хоруйааччылар. Ол вопрос биһи көтөҕө дьүппүт бу эмиэ администрациябыт быһаарар. Онно кинилэр эппиттэрэ бу көрөөччүлэри уоскутун хас биирдии улууска обязательно онкодесант тиийиэ. Ханнык бириэмэ кэлэллэрин точно этэр кыахпыт суох, но кэлиэхтэрэ. Хайатар даҕаны тиийэ сатыахпыт диэн. Сөп. Билигин ытылла турар акцияны хаттаан баһаалыста хатылаан эрэ диэбиттэр. Мин оттон бэйэм эппитинэспэр хатылыыбын. Ол курдук, Саха Республикатын доруобуйатын харыстабылын министерствотын официальнай телеграм-ханаалыгар бэҕэһээҥҥи диэри баара. Онон иһитиннэрэбин. Искин ыарытын утары охсуһуу күннэригэр республикатааҕы онкология диспансера анал акция биллэрэр. Ол курдук, олунньу үс күнүттэн аҕыс күнүгэр диэри онколог бырааска направлениета суох кэлиэххэ сөп диэн суруллан турар этэ. Маныаха первичнай чинчийиини ааһыахха сөп, быраастартан профилактикаҕа уонна Эрдэлээн диагностикаҕа рекомендациялары эмиэ ылыахха син. Адрестара Феликс Саккона уулуссатын биир дроп үс нүөмэрдээх дьиэтэ. Приемҥа сурутуу төлөпүөнүн нүөмэрэ 8 962 731 18 уонна 00 диэн суруллан турар этэ. Үлэ күннэригэр сарсыарда тоҕустан түөрт чааска диэри маны сэргэ онкопоиск саха.рф сайтка эмиэ сурутуоххутун сөп. Доруобуйаны көрүнэр биир үтүө түгэни мүлчү тутумаҥ, куоттарымаҥ күндү көрөөччүлэрбит. Онон бу иһитиннэриини өссө төгүл кирэҥҥит бу эппит официальный телеграм-каналбар кирэҥҥит көрөөрүҥ, уонна бэрэбиэркэлээриҥ. Онон күндү көрөөччүлэрбит, бүгүн биһиги бу олус улахан охсуулаах, биллэн турар уодаһыннаах искэн ыарыыларын утары охсуһуу күнүгэр анаан кэпсэттибит. Биһиэхэ биэрибит бастакы түһүмэҕэр Антирак волонтерскай хамсааһын чилиэннэрэ Капиталина Капитоновна Алексеева, Надежда Юрьевна Васильева, сертификаттаах онкопсихолог, уонна Надежда Семеновна Эртюкова эмиэ сертификаттаах тирэх консультант олус үчүгэйдик эмиэ аһаҕастык, сиһилии бэйэлэрин санааларын үллэһиннилэр. Кинилэргэ биһиги куруук барҕа махталлаахпыт бу көрөөччүлэрбитигэр олус бэйэлэриттэн ааспыт тургутууларын үлэстэллэрин иһин. Уонна биллэн турар, биһиэхэ бу үрүҥ халааттаах аанньаларбыт быраастар, республикатааҕы онкология диспансерын быраастара биһиги биэрибит эмиэ олус үтүө доҕотторо буолаллар. Онон бүгүн дьэ күргүөмнээх үлэҕититтэн быыс булан кэлэҥҥит биһиэхэ сүбэлээбиккитигэр эмиэ махталбытын тиэрдэбит. Көрөөччүлэрбит ыйытыыларыгар хоруйдаабыккытыгар, биллэн турар, кинилэр эмиэ бэйэлэригэр туох эрэ туһалааҕы ылыммыттара буолуо диэн эрэниэххэйиҥ. Уонна үлэҕитигэр ситиһиилэри баҕарабыт. Көрсүөххэ диэри. Күндү көрсөрбүт, онон чөл турук бэйэбит илиибитигэр, чэгиэн турук бэйэбит илиибитигэр диэн өрүү этэбит. Этэҥҥэ буолуҥ, кэлэр биэриилэргэ көрсүөххэ диэри.